Ko e lotu whakaaho ki ha whakalotolahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka venga o ngona hoku leo potu wholofola sa me taha walu vesi ono i he whaaki mai ai whaingataa na aku tautapa ki a Sihova. Io na aku kawekalanga ki hoku otua na ane o ngona hoku leo mei hono temi palena. Io na e au ki hono ao e kukalanga na e tau ki hono fofonga. Amen. Ke tau lotu. Vivili ki he eiki lolotonga wala mau. Ui kia te ia lolotonga ene ke iofi. Ko e whakawheta ia i he tautakele o hoku loto sisu. He na aku ui kia te koe. He taimi o whaingata. Na ake iai pia na ake hiki au me he mate ki he mo ui. Taimi lahi kou alu o he whano he mamani ko eni. Tō mohumu he ngahi manga ihala. Pea i kai ke iai hata ke ne toko ni au. Pea ko e kukalanga mo e kui. Ko e ui pekia te koe. Whakamalo atu ho o ngona hoku leo mei ho temi pare tapuna i ho ua whape sisu kalaisi. Ko koe hoku whakamo ui. Amen. Whakamalo atu ke te koe o ku ke kaumai ke ta loto hufia he hoani. Ko e taimi o ku whaaki mai ai ai whaingataa, ai whiri mo ene ngahi o i. Toko taha pe ke uiki ai, sisu pe, io tene o ngona ho leo. Loto mau pe ki he eiki, whainga maari e kotoa pe ho mo ui, pe e whakaai he eiki, si o ngahi whia mau. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.